hubo varias elecciones de jefaturas de departamento, encargados de las facultades interdisciplinarias, y pues la rectora recién fue elegida por el colegio universitario, pero hubo una auscultación a la comunidad universitaria previamente, ¿no? Que en este mismo programa estuvimos dando a conocer cómo iban las encuestas. En ninguna encuesta se le daba ganadora a Dena Camarena, que al final de cuentas oficialmente fue la ganadora en la auscultación. Sorpresivamente, ¿no? Al menos para nosotros, como lo dimos a conocer en uno de los programas previos. Fue sorpresivo porque pues todas las encuestas daban ganadora a Cuauhtémoc González Valdés, y, y entonces de pronto se hace la auscultación y gana Dena Camarena. Se mencionó en ese momento que hubo acarreo de votos y algunas irregularidades, ¿no? Pero bueno, al final de cuentas el resultado oficial la favoreció a la actual rectora. En el día de las elecciones, el candidato que iba arriba en las encuestas, su equipo dijo que tenían ellos resultados en donde la encuesta de salida le favorecía. Después ya no dijo nada, ¿no? Ya se aceptó el resultado por parte de los candidatos, digamos que no fueron los más favorecidos en la auscultación. Y al final de cuentas, de una forma, pues como se esperaba, el colegio universitario, pues la designó a ella como rectora, a ella que ganó oficialmente la encuesta. Entonces, en lo personal, pues sí, uno no deja de relacionar hechos.